Алейкум. Марха дастар Ӏийд ши ракаӀат суннат ламаз дӀадахар. أحل الله لكم فيه الطعام. Дала тахана яам хьанал йина шуна вай. وحرم عليكم فيه الصيام. Тахана марха кхабар Дала вайна ца магийна шуна, хьарам дина шуна цо вай. يوم يفتح الله تعالى فيه باب التوبة لمن تاب. Дала тахана шен куьйгаш хьала а айдина, шега гечдар доьхуш волчу стагана гечдеш де ду шуна. ويعتق فيه الرقاب. Жоьжахате яха хьакъ йолуш йолу варго жоьжахати цӀарах. Амин. Ага. Амин. Капчуна дӀабала, са капчуна дӀабала. Шади. Вазар. ХӀун ду тӀаккха тахана? Къобалдойла массеран мараш. ЖогӀил. Ларайно тӀаккха? Ларай, Дала мукъалахь. Давай. Дала марханаш къобалдойла хьо массеран, Ӏийда Дала къобалдойла. Амин, амин. Юха шара даста, кхаба, иштта могушалла, иман лойла вайна. Амин. Тахана марха даста де ду, массеран Дала марханаш къобалдойла, Ӏамалш къобалйойла, хӀара сан гергара стаг ву. Дала массарна диканиг дойла. Дала юха шара кхаба, даста могушалла, таваккал лойла. Амин, амин. Дела реза, Дала къобалдойла массеран марханаш. Вистхила. Адило? Адило? Гайтал шайн хӀун елла? Адило? Хьо хьайна? А? Ю, гайтал хьайн, хӀумаш гайтал хьайн, ел хӀумаш гайта. Али, гайта. Гайта. Хьайн, хьайн, хьайн. Али, хьун шорта хӀумаш ду елла. Та хьун хӀун елла гайтал? Та я хьун хьам ахча ду шорт. Хьан цӀе хӀун ю? Сам, хьан цӀе? Сами. Та хьан цӀе? Один. Молодцы, докши. Дала вай лайнарг шен дуьхьа дойла. Дала тахана цхьанне дийнан бӀаьрг хӀума ца долуш, Дала иштта цхьа хаза чекхдалийта де. Дала къобал дойла. Дала вайн юьртахь иштта вовшийн безар, Дала чекхдала къинал лойла, Дала могушалла лойла. Дала реза. Хьаьжа бугу. Я къобал дойла. Вайн марханаш. ВогӀадойла. Давай. Гур бу вай. Камалди, хӀун ван? Да, да, Амин, массарна. Дала къобал дойла хьан марханаш вай. ХӀара де, Дала могушалла лойла массарна. Дала къобал дойла вай марханаш. Буьззина къаьмнаш дойла вай. Сатт, вистхила? Дала къобал дойла марханаш. Ас массо а Дала декъал бойла кху тӀедеанчу керла хилар, хӀун чу вара. И дукха. Мусалим. Хьо вац вистхуьлуш. Амин, амин, Дела реза хуьлда. Дала юхашаренга аша кхаба, хаза могуш-маьрша юхашаренга догӀийла вай. Амин. Всё. Билал ю. Ю, хьо хьенан ву? Шамсудин. Хьан цӀе хӀун ю? Амиш. Хьо хьенан ю? Бишке. ХӀумаш гулйиний шимма? ХӀумаш гулйина яц шимма? Гайтал хьайн пакет. Али, ма хаза хӀумаш гулйина шимма. Ё-моё, да, да, да. Давайте. Даст шимма. Журт хӀумаш гулйилаш? Давайте. Ма вали. Дала эзар шана, эзар хьана даста кхаба гӀоза марш дахар, шофен Дала къобал дойла. Амин. Дала къобал дойла вай, массерий. Амин. Дала юхашара иштта даста кхаба ницкъ лойла вай, могушалла лойла вай. Амин. Дела реза хуьлда массарна. Дала хӀара марха къобал дойла, могуш-маьрша лелайла вай, хӀара сингаттам болу тӀом дӀа а баьлла, могуш-маьрша беркате хилийтайла, хӀокхул тӀаьхьа йоккхучу ханна, хӀокху кегийрхошна массарна а иман, беркат, рицкъ лойла, Дала кхоьллинчу Дала. Везан Дела, хӀара марха могуш-маьрша лелаш дастайла вай, везан Дела. Ва Ӏедал дика хили массо а беркат. Так, хьан цӀе хӀун ю? Амир. Хьан цӀе? Фатих. Хьан цӀе? Молодцы. Марха къобал хуьлда шу. Ай, хьан цӀе хӀун ю? Молодец, юха. Давайте. Аллаху акбар. Марха къобал хила ала. Марха къобал хила ала. Марха къобал хила. Во. Хьан волу кхин, хьо? Хьан волу хьо? Хьо хьенан ву? Самали. Хьай, Дала ваш, а? Молодец. Марха къобал хила. Дукха дахел, дукха дахел. Айал. Хьан цӀе хӀун ю? Хьаваш. Хьан цӀе? Кадир. Хьан цӀе? Ясмин. Хьан цӀе? Иман. Хьан цӀе? Ясмин. Хьан цӀе? Мадин. Всё, Дала дукха дахадойла. Кегийрхошна дикан кхераме хьо шара марха Ӏаламат. Со-м цецваьлла Ӏийра. ТӀора мархаш дукха хала кхабар, йовха яра вайн хӀетахь. Комбайн тӀехь болх бечу хенахь доха де бохуш хьийзавора со. Доха дацара ас. Жимачу мархана дика кхабала вай, Дела реза хуьлда кегийрхой. Дала юха а хене гӀоза марша дахайла. Дала могушалла лойла массарна а. Дала къобал дойла вайш. Дала марханаш, Дала къобал дойла, массо а бусалба стеган Дала уьш кхаба, даста, могушалла, доьналла лойла, доьналла лойла Дала. И уьйра изан Ӏамал йина. Къобалйина дӀа а эцийла вайн Ӏамал. Вай тахана марха дохуш ду, хаза де ду, Дала вай юха шарахь хене догӀалар даста могуш-маьрша. Дала къобал дойла кхуьш. Амин. Аллах. Дала юха шайга могуш-маьрша дахайла кхуьш. Аллах. Марха къобал хуьлда. Марха къобал хуьлда.